Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho timoroan bidu hasoru Kardeál Virgílio do Carmo da Silva. Enviadu Espesiál Estraordináriu Prezidente Repúblika Kay Rala Xanana Gusmão, ho emosaun kontente hamutuk ho komunidade timoroan no Indonézia iha Roma, bidu simu Kardeál Virgílio do Carmo da Silva, antes selebra misa agradesimentu ho timoroan sira iha Kapela Urbaniana, Roma. Xanana espresa sentimentu kontente ne'e tanba Timor-Leste marka istória foun, hafoin selebra tinan 500 evanjelizasaun Igreja Katólika tama Timor-Leste, no nu'udar mós prémiu ba selebrasaun tinan 20 restaurasaun independénsia ho selebrasaun loron konsulta populár ba dala 23. Eminénsia Reverendísima Kardeál Virgílio do Carmo da Silva agradese timoroan hotu ne'ebé organiza ona misa agradesimentu ne'e, inklui Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Embaixadora Timor-Leste ba Vatikanu, ho madre sira husi Nusa Tenggara Timur. Aleinde ne'e, Kardeál Virgílio mós konsidera misa ne'e hodi manifesta ema hotu-hotu nia sentimentu no gratidaun, hodi agradese ba Na'i Maromak ninia planu furak sira ne'ebé oferese ona kardeál ba Timor-Leste. Dia 29 de maio, ami lulik ida mai husi Atambua nia dehan, Bapak Uskup, ini bukan saja Timor Leste yang merasa bahagia. Kami di Timor Barat juga merasa bahagia karena ini, karena kami di Timor Barat juga merasa ini adalah kita orang Timor juga, Tuhan juga memanggil kita orang Timor bisa menjadi seorang kardinal. Jadi, obrigado banyak. Terima kasih banyak atas kehadiran semua para suster, pastor, para frater yang pagi ini berkumpul dengan kita, dengan kami, sama-sama kita merayakan Ekaristi, mengungkapkan rasa terima kasih kita kepada Tuhan, namun kita tidak layak untuk menerima hadiah atau rahmat ini, tapi Tuhan tidak melihat kepada keterbatasan, karena ketidaklayakan kita, tapi mungkin kurang tahu Tuhan memiliki kriterianya sendiri. Jadi terima kasih banyak. Ita hotu nia prezensa, agradese tebes i ita reza ba malu nafatin atu prova ida-ne'e ita hatudu ona kona-ba ne'e, hanoin katak prova ida-ne'e sei hatudu nafatin iha ne'ebé de'it mak ita bá, la iha buat ida ne'ebé sei bele hamihis, hafraku ita-nia domin ba malu, nu'udar povu, nu'udar sarani iha timoroan ninian. Dala ida tan, obrigadu, parabéns ba ita-boot sira. Timor-Leste nia primeiru kardeál ne'e ho delegasaun sei fila hikas mai Timor-Leste iha loron 5 fulan Setembru ne'e, no misa agradesimentu sei realiza iha Tasi Tolu iha loron 6 fulan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.